arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho cātuddhaso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocettha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya. Santiyā āpattiyā tuṇhī, paccattaṃ tuṇhī. Pāpena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana bhāsitassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ russāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ russāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā dassanāya saramānena bhikkhunā āpannena musāvādabhedena santī āpatti vikkātabbā, vikkatā hissa phāsu hoti, niddānuddeso niṭṭhito. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ nāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmāvaraññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā hatheyyuṃ vā bhañjeyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi moro hosi thehosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā parūpeyya, satthahārakaṃ vā sapparisāya maraṇappanaṃ vā saṃvaṇṇeyya, pāṇāya vā sampādeyya, ambho parissa kiṃ tuyhiminā pakatesubhūte jīvitena matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo nekapariyāyena maraṇappanaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ atukkaṇāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā taraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathāpare tathāpacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisatti aññatra sukkenantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ cāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā vehānagahaṃ vā antarassa vā attarassa vā aṅgassa pamājjanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno vipariṇatena cittena mātugāmaṃ dubbarahi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yo yo, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu adinno tena dhammena pariyeyyāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā purisaṃ tiṇṇannampurisānaṃ paṭicchāya, ṭhāne vā cālaṭṭhāne vā antamaso apaṇṇatāyapi, saṅghādiseso. Saññattikāya pana bhikkhunā vuṭṭhiṃ karayamānena assāmikaṃ purisaṃ pamāṇikā karetvā dhāretuṃ pamāṇaṃ tīkhaso 12 vidatthiyo sudduṭṭhavidatthi āyasmanto satantarā bhikkhū abhiṇhetvā vuṭṭhiṃ desanāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbā parālapaṃ sarikamanaṃ. Sālāpe ce bhikkhu vatthusmiṃ abhikamane saññattikāya kuṭiṃ kareyya, bhikkhunā abhiṇheyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ vatthudesaṃ bhikkhū abhiṇhetabbā vatthudesanāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ parālapaṃ sarikamanaṃ. Sālāpe ce bhikkhu vatthusmiṃ abhikamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhunā abhiṇheyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhullāpajito mūlakena pārājikena dhammena oddaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ tiṭṭhati, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhullāpajito aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kañci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena oddaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva Aññabhāge aññavataṃ dhīraṃ, vuḍḍhī koci ceto yasamanto, pāyāmo bhikkhu ceto samatiṭṭhāsi, saṅghāti seso. Yavanaṃ bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggāhatiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Asmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggāhaṃ aṭṭhāsi, sametāya yasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samo dhammo no avivadamāno vibhūtesu abhāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ anupādittabbo tassa paṭisaṅkhāya yāvatatiye anupādiyamāno taṃ asajjeyya, idaṃ uttaraṃ loke paṭipajjeyya, saṅghāti seso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā upavātakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyaṃ: Āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci ujuṭṭha dhammaṃ vadi ceso bhikkhu, pariyāvatti ceso bhikkhu, amhākaṃ ceso bhikkhu, chadanañca dukkhiñca dāyā voharati, jānāti no bhāsati, amhākaṃ petaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ ujuṭṭhā, na ceso bhikkhu dhammaṃ vadi, na ceso bhikkhu pariyāvatti, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rocatha, sametāya yasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho samo dhammo no avivadamāno vibhūtesu abhāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ anupāditabbā tassa paṭicchadeyyaṃ, idaṃ uttaraṃ loke paṭipajjeyyuṃ, saṅghāti seso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mamaṃ āyasmanto kiñci ujuṭṭhaṃ kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ, ahaṃ panāyasmante na kiñci vakmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ, evamuṭṭhāyasmanto mamaṃ vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantānaṃ vadanti sahadhammena, evaṃ saṃbaddhā hi tassa bhagavato parisā niṭṭhitaṃ aññamaññavacanena aññamaññuddhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ anupādittabbo tassa paṭisaṅkhāya yāvatatiye anupādiyamāno taṃ asajjeyya, idaṃ uttaraṃ loke paṭipajjeyya, saṅghāti seso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā paṭigāmaṃ vā parissāya viharati kuladūso bhūpapā samācāro, tassa kho pāpakasamācārā dassanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūso bhūpapā samācāro, āyasmanto kho pāpakasamācārā dassanti ceva suyyanti ca, kulāni ca āyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāya āyasmā imaṃ āvāsaṃ ārabbhe, idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ uppādenti, ekaccaṃ na uppādentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ vaca. Na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūso bhūpapā samācāro, āyasmanto kho pāpakasamācārā dassanti ceva suyyanti ca, kulāni ca āyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāya āyasmā imaṃ āvāsaṃ ārabbhe, idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ anupādittabbo tassa paṭisaṅkhāya yāvatatiye anupādiyamāno taṃ asajjeyya, idaṃ uttaraṃ loke paṭipajjeyya, saṅghāti seso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā paṇitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā kāmāparivutthaṃ parivatthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chālakaṃ bhikkhu gaṇhattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānanto bhikkhu yassa siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo, ekenāti ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhā yaṃ tattha sāmīci. Tatthāyamante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve anītā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena santike eko ekāya hoti chadane āsane alaṅkammaniye nissaccaṃ kappeyya, dveme anusaddaye vacasā upāsikā disvā dinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nissaccaṃ bhikkhu paṭijānamāno dinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddeyya vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo yaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, raññī hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya hoti chadane āsane alaṅkammaniye nissaccaṃ kappeyya, dveme anusaddaye vacasā upāsikā disvā Dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena baddhāya saṅghādisesena vā pācittiyā na vā nissaccaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyā na vā yena vā sasantayuñca sā upāsikā baddhāya tena so bhikkhu kāretabbo yampi dhammo niyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāhaṃ te pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesuṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uttasmiṃ dine dasahāparamantarekacīvaraṃ dhāretabbaṃ. Taṃ pucchāmi ko nissaggiyaṃ pācittiyaṃ? Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upasattamiṃ dine ekarattampi te bhikkhū ticīvarena upasayantarā bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upasattamiṃ dine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppādeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetaṃ paṭiggahetvā khuppameva kāretabbaṃ. No ce saparipurimā saparimantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipetaṃ na saparipureya satiyā paccāsāya. No ceva taṃ nikkhippeyya satiyāpi paccāsāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ uddvāpeyya uparajāpeyya vā āhurātapeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra paramatthakā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātakaṃ gahapatiṃ vā kaṭāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu nattacīvaro vā ayaṃ tattha samayo. Tañce ñātako gahapati vā kaṭāni vā bahuhi cīvarehi bhikkhū upavāreyya sādhuṃ paramantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sādhitabbaṃ. No ceva taṃ sādhiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ñātakassa gahapatissa vā kaṭāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa bhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā kaṭānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha uposathayikena ti kalyāṇakamyataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā bhūtena cīvaracetāpanaṃ bhinnena iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce chuddho taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ upādāya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ tissa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ paṭiggaṇhantu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so chuddho evamassa paccanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce chuddho taṃ bhikkhuṃ evaṃ upādāya: Atthi panāyasmanto kaci veyyāvaccaṃ karoti cīvaratthikena pubbe bhikkhunā veyyāvaccaṃ karomīti. Tisso ārāmiko upāsako so āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. So ce chuddho taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ upādāya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisiṃ saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessīti. Cīvaratthikena pubbe bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo. Atho mayā āvuso cīvarena atthi dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ puggalā nibbādeyya etaṃ sāraṃ moce. Nibbādeyya catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃpunibhūtena uddissa thattabbaṃ catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃpunibhūto uddissa thattamāno taṃ cīvaraṃ nibbādeyya etaṃ sāraṃ moce. Bādeyya so ce uttariṃ vāpayamāno taṃ cīvaraṃ nibbādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce panibbādeyya yantissa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ pāturahato vā bhaṇetabbo. Ayaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhū tissa cīvaracetāpanaṃ pahīnissa na tantassa bhikkhuno kiñci addhānaṃ hotu āyuñjantāyasmanto sakaṃ vā vosakaṃ vā bhaṇissati yaṃ tattha sāmīci cīvaraṃ kho upaṭṭhamo. Yo pana bhikkhu ukosiyyaṃ vissakaṃ sattaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sotthākārakānaṃ ekalomānaṃ sattaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nava pana bhikkhunā sattaṃ kārayamānena dve bhāgā sotthākārakānaṃ ekalomānaṃ ādātabbā tatiyānaṃ odātānaṃ viddhaṃ uccāriyaṃ. Nāma ca bhikkhave paccessokārakānaṃ ekalomānaṃ tatiyānaṃ odātānaṃ viddhaṃ uccāriyaṃ navaṃ sattaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nava pana bhikkhunā sattaṃ kārāpetvā chabbasmiṃ dhāretabbaṃ orena ce channaṃ vassānaṃ tassa sattaṃ vissajjetvā āvisajjetvā vā aññaṃ navaṃ sattaṃ kārāpeyyantarā bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ sandhatthā pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasandhatthassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dukkaṇakāraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasandhatthassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanaṃ sandhatthāṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. bhikkhuno paneva dānamaggapaṭipannassa erakalamāni upādeyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahitabbāni tiyodānaparamaṃ saṇhāya āretabbaṇi. Sante hārake duje uddisāya asantepi hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya paricchāpeyya vā pattāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā jāto cīvaraṃ gaṇheyya antarabandhakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ gaṇheyya gaṇhāpeyya vā panikkataṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyāsaṃ vohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kaṅkikayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṇḍalekapatto dhāretabbo taṃ paṭiggahito, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo catussā bhikkhuparisāya pattaparinto, so catussā bhikkhuparisāya pattaparinto, so catussā bhikkhuparisāya pattaparinto, so catussā bhikkhuparisāya aññante, so catussā parisāya pattaparinto, so catussā bhikkhuparisāya pattaparinto, so catussā māso seso gimhānanti, bhikkhunā upasaṅkamitanti, kacīvaraṃ parittaṃ, aḍḍhamāso seso gimhānanti, katvā nivāsetabbaṃ, orena cemāso seso gimhānanti, vassikasāti kacīvaraṃ parisāya, orenaḍḍhamāso seso gimhānanti, katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaggīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ vuttaṃ paññāpetvā tañca vāyehi cīvaraṃ byāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddisaṃ chetabbo gahapatimagattāni vā, tañca vāyehi cīvaraṃ byāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tañca vāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddisāviyāti, āyatañca karotha vitatañca pītañca suvittañca suppavāritāñca sulekhitañca suvitatayañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ yantimātaṃ anuddhateyyāmāti, evañca so bhikkhu vatvā yantimātaṃ anuddhateyya, antamaso piṇḍapātamāsampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ paṭighāte māsipummaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppādeyya, accekaṃ bhaññamānena bhikkhunā paṭiggahetuṃ, paṭiggahetvā yāvacīvarakārasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, ucchetaṃ paṭikkapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhakapummaṃ, yāni kho pana tāni raṭṭhakāni senāsanāni sāsanasammatāni santi bāhāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ uttānakālena nikkhippeyya, seyyathīdaṃ, so koci devamayo tena cīvarena vivaseyya, jārattaparamaṇḍena bhikkhunā tena cīvarena vivassabbaṃ, tañca uttariṃ vivaseyya, tatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sahikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyapācittiyuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Nammusāvāde pācittiyaṃ. Bhikkhave suyye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ panāvuso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaritvanauttaricarittaṃ sassayaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sassayaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttariṃ paccavācāhi dhammaṃ deseyya, aññatra paññena purisapaggayha, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussaṃ dhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa dussūlaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya, tatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ gaṇheyya gaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapajjatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khīyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅkaṃ vācaṃ vā bhīsaṃ vā bhisiṃ vā bajjaṃ vā ucchokasevā santhirāvā vā santharāpetvā vā taṃ bhagavanto neva uddhareyya na uddhāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana saṅke vihāre jānato bhagavantā bhikkhuno āgacchaseyyaṃ kappeyya, esa santo pavisati, so bhuñjissātīti, etadeva paccayaṃ karitvā nāññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano sahikā vihārāni katheyya vā kathāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahikā vihārāni katheyya vā kathāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅke vihāre purimaññāsabhūtikāya āhaccapādakaṃ vācaṃ vā bhīsaṃ vā panisīdeyya vā panippajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakoṭasahākārassa panāya ālokasandhiṃ paṭikammeyya, dvittisatthanassa pariyāyaṃ āpajjiteti, tena niddhātabbaṃ, tañce uttariṃ appahariteppīti, so niddhāyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ puttakaṃ tiṇṇaṃ vā mattakaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovaḍḍheyya, pācittiyṃ. Sammato pi ce bhikkhu asammatesu suriye bhikkhuniyo ovaḍḍheyya, pācittiyṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovaḍḍheyantarasaveyyā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānā hoti bhikkhuniyā, tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ ovaḍḍheyya, āmisesu bhikkhu bhikkhuniyo ovaḍḍhantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ daḍḍheyya aññatra pārivaṭṭakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya samāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ sampaṭiṭṭhāya ekaṭhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi antarasamayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, satthagamanīyo hoti maggo sassaṃ asammato saddhiyo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ sampaṭiṭṭhāya ekaṇāya vā paribrūhañña viddhāgamanāya vā lokattaraṃ vā aññatra tirattaranāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparievājitaṃ piṇḍapātaṃ paṭicchāya aññatra pubbake samārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya ekapaccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Vāhako tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasathapiṇḍo bhuñjitabbo, tañce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gahaṇabhojane antarasamayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, addhānagamanasamayo, navābhirūhasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane antarasamayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva golaṃ appakataṃ pūvehi vā mandihi vā petuṃ pavāreyya, atthakamānena bhikkhunā davimmatapullā paṭiggahetvā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Davimmatapulle paṭiggahetvā tato nīharetvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃyujjitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu puthuvīṃ pavāretvā anatirittaṃ khaddanīyamabhojanīyaṃ vā gaḍḍheyya bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puthuvīṃ pavāritaṃ anatirittena khaddanīyena vā bhojanīyena vā petuṃ pavāreyya, atthābhiyupagamena bhikkhū khatvā bhuñjavati, jānantassa samāpekkho tasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khaddanīyaṃ abhojanīyaṃ vā gaḍḍheyya bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sandhikārakaṃ khaddanīyaṃ abhojanīyaṃ vā gaḍḍheyya bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni gilānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyāni, yāni bhesajjāni nisāyadhitaṃ sampi navanītaṃ telaṃ utupaṇītaṃ maccho maṃsaṃ khīṇaṃ danti, yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno utunoṭṭhāya bhuñjāti vā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dinnaṃ oghatiṇṇaṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakamantā puṇā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu cerakassa vā palīghassa vā paribbājakāya vā satthā khaddanīyaṃ abhojanīyaṃ vā daḍḍheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, ehāvuso tumaṃ udakaṃ uriṃāya pañcasissāmīti, tassa ṭhapetvā sthāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso upetāya saddhiṃ kaṭṭhāvanisañcā vā phāsū hoti, ekakasāmi kaṭṭhāvanisañcā vā phāsū hotīti, pañcatvā pañcaṃ pharitvā mañcaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane gole anukañcāni saccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhattagāmena saddhiṃ hoti channe asane saccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhattagāmena saddhiṃ eko ekāya hoti saccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantrito sammanto sammānano santaṃ bhikkhuṃ gahaṃ pañcapule pattaṃ vā pañcappattaṃ vā golesu cālitaṃ pāti antarasamayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumahassapattiyā pavāraṇā sāditabbā aññatra guṇapavāraṇāya aññatra niccappavāraṇāya, tañce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yantaṃ sānaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapattiyā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva pañcasena gaṇhāya dvirattarītaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tañce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattarītañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodalakaṃ vā phalakaṃ vā senapayyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acerakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Pussake hatthasamme pācittiyaṃ. Nāḍāye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno āsīvanāpekkho jātiṃ samādāya samādahāpeyya aññatra tathārūpapattiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ nahāya antarasamayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, tiheto māso sopāga vassānassa paṭhamo māso itihidaṃ etadaññamāsā uṇhasamayo palīnasamayo gilānasamayo kammasamayo ṭhānagāmanasamayo vātapattisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena dinnaṃ dūmanakaraṇānaṃ aññataraṃ dūmanakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kassamaṃ vā karasamaṃ vā cepiṃ vā dinnaṃ dūmanakaraṇānaṃ aññataraṃ dūmanakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikkhepetvā pañcūdakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa bhattaṃ vā cīvaraṃ vā nisenaṃ vā tuccīkāraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā anidhāpeyya vā antamaso hatthāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sakkacca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sapāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nehaṭṭhadhikaraṇaṃ upanikammeyya upotheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo na sammanno, te ca paggalā ahetasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saññāsena saddhiṃ sampaṭiṭṭhāya ekaṭhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhattagāmena saddhiṃ sampaṭiṭṭhāya ekaṭhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā ime tārāyikā dhammā vuttā bhāsitā, tepi te bhikkhū nāmaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pañcāni evamasmā evaṃ pañcapāmakapattaṃ bhāyāki, na hi sādhu bhagavato bhaggānaṃ na hi bhagavā evaṃ vadeyya, nekapariyāyena āvuso tārāyikā dhammā vuttā bhāsitā, lajjamānā tepi te bhikkhū antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi bhuñjamāno tatheva bhaṇāya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ sambhāsitabbo tassa vaccassāya, yāvatatiyañce sambhāsiyamāno tassa santiyāya anusāraṇo paṭipajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānatā tathāvādinā bhikkhunā katānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena satthiṃ sambhuñjeyya, asaṃsayeyya, asaṃsayaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesapi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā ime tārāyikā dhammā vuttā bhāsitā, tepi te bhikkhū nāmaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa pañcāni evamasmā samaṇuddeso evaṃ pañcapāmakapattaṃ bhāyāki, na hi sādhu bhagavato bhaggānaṃ na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso tārāyikā dhammā vuttā bhāsitā, lajjamānā tepi te bhikkhū antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi bhuñjamāno tatheva bhaṇāya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa pañcāni evaṃ ācikkhate: Tesaṃ samaṇuddesānañceva sahukupāsatthā padīpitabbā. Yampi tañce samaṇuddesā labhanti bhikkhusahassena saṃvattanti, taṃ sahassāya āvussāpi niyyānikaṃ ticārappare vinassati. Yo pana bhikkhu jānatā tathāpanidaṃ samaṇuddesaṃ anuṭṭhāpeyya, uṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saṃsayaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sasaṅgikaṃ bhuñjamāno evaṃ vadeyya: Natvāhaṃ āvuso itthenasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paribujjhāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā ñātabbaṃ paribhuttabbaṃ paripaññitabbaṃ, yaṃ tatthāhamīti. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Khippañca me bhikkhūnamuddissatehi sikkhāpadehi uddissehi, yāvadeva uddissāya viheṃsa saṃvattīti, sikkhāpadāni vānaneke pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anuvattamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ jānāmi ayampi kira dhammo sudhāgato sutapariyāpanno anuvattamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ ye bhikkhū jāneyyuṃ sīlūpabhāvena sappāṇabhāvetīti, pātimokkhe uddissamāno kho pana vādo piyoti, na ca tassa bhikkhuno ñāṇakena hoti atiyañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathāsamaṃ pharitabbo caritassā moho āropetabbo tassa, te āvuso lābhā tassa caturatthaṃ, yantavaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ ādikatvā manasikarosīti, tasmiṃ odake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṅkhupito anattamano bhāvaṃ vadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṅkhupito anattamano saṃvattikaṃ uccareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anukkhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahassam sañcicca kukkuccaṃ upādāyeyya, tisaṃ pahūtampi phāsuvippasannatīti, etadeva pañcaṃ haritvānayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ santānajātānaṃ galhājātānaṃ vivādappannānaṃ upasittiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ hassāmīti, etadeva pañcaṃ haritvānayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandanaṃ katvā pacāgginadhammaṃ āpajjeyya, yassāyasmataṃ bhikkhuṃ sahikālābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ datvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacāgginadhammaṃ āpajjeyya, yassāyasmataṃ bhikkhuṃ sahikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānasahikaṃ lābhaṃ pahīnantaṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Saddhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu araññogatiyassa puthābhisittassa niggantarāyate niggantarattanake pubbe asammito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā cātara ajālamā vā ajāvasā bhaṇāya bhaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajālame vā ajāvase ropetvā vā bhaṇāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so rissatīti, yaṃ tatthāhamīti. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchāvikāre kāmaṃ paviseyya, aññatra tathārūpā cārikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimāyaṃ vā dantamāyaṃ vā visāṇamāyaṃ vā sūcigharaṃ vā kārāpeyya bhedanaṃ, pācittiyaṃ. Na vā pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapānakaṃ kātabbaṃ sutaṃ galena, aññatra hi aṭṭhimāya ṭhānīyā aṭṭhaṅgalikāmiso aṭṭhaṅgalikāmiso chedanaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūloṭṭhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ sarittaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dve vidatthiyo supatā vidatthiyā turiyaṃ tiyāttaṃ sahassā vidatthi, atikkāmiso chedanaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā sarittaṃ pamāṇaṃ, dīghaso catasso vidattiyo supatā vidatthiyā turiyaṃ dve vidatthi, atikkāmiso chedanaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbaṃ sarittaṃ pamāṇaṃ, dīghaso cha vidattiyo supatā vidatthiyā turiyaṃ addhaṃ tiyāttaṃ, atikkāmiso chedanaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu subhātacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekhaṃ vā chedanaṃ, pācittiyaṃ. Tatraidaṃ ukkhātassa subhātacīvarappamāṇaṃ, dīghaso nava vidattiyo supatā vidatthiyā turiyaṃ cha vidattiyo, idaṃ sukatassa subhātacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto devanavuti pācittiyā dhammā. Tatthāhimete pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto cattāro paṇḍite suriyā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā jātānaṃ aññataraṃ bhāvitayya, tato ghataṇīyaṃ abhojanīyaṃ vasattham atikkhetvā āghāya bhuñjeyya vā āpajjesvā, tena pana kālaṃ āvuso samaṅgiriṃ sappāyaṃ desaññaṃ taṃ desemmīti. Bhikkhū panevaṃ kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī bojjhāsamārūpā cittaṃ cittā hoti, sā tuvaṃ cittā idha odanaṃ desatīti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apadāsetvā apasakkatvā bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekasmiṃ ce bhikkhu anabhāseyya taṃ bhikkhuniṃ, sā tuvaṃ apasakkatvā bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti paṭisevaṃ tehi bhikkhūhi kālaṃ āvuso samaṅgiriṃ āharasappāyaṃ desaññaṃ taṃ desemāti. Yāni kho pana tāni sekhaṇaṃ tāni kulāni, yo pana bhikkhu sekkhaṇaṃ tesu kulesu pubbe anamantito ekkhillaṃ ghataṇīyaṃ abhojanīyaṃ vasattham atikkhetvā āghāya bhuñjeyya vā ādesevā, tena pana kālaṃ āvuso samaṅgiriṃ sappāyaṃ desaññaṃ taṃ desemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsanasammatāni santi bāhāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe asaṃhiraṃ ghataṇīyaṃ abhojanīyaṃ vā jālame santhaṃ atikkhetvā agilāno āghāya bhuñjeyya vā ādesevā, tena pana kālaṃ āvuso samaṅgiriṃ sappāyaṃ desaññaṃ taṃ desemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro paṇḍite suriyā dhammā. Tatthāyasmante bojjhaṅgikā cittā parisuddhā. Dutiyampi bojjhaṅgikā cittā parisuddhā. Tatiyampi bojjhaṅgikā cittā parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyo uddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto pañcasattati sahiyā dhammā uddisā āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā kariya. Parimaṇḍalaṃ parūpissāmīti sikkhā kariya. Supaṭicchanno antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Supaṭicchanno antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Sasambudho antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Sasambudho antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Okkhittacakkhu antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Okkhittacakkhu antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Anukkhittakāya antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Anukkhittakāya antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Anucchakkhikāya antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Anucchakkhikāya antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Apasatto antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Apasatto antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Khandhābyāharakaṃ antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Khandhābyāharakaṃ antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Aṇubyāharakaṃ antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Gabbhapubyāharakaṃ antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Nasissabyāharakaṃ antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Nasissabyāharakaṃ antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Nakkhattaṃ antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Nakkhattaṃ antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Na uppathikāya antarāgare gamissāmīti sikkhā kariya. Na pallatthikāya antarāgare nisīdissāmīti sikkhā kariya. Cāpi sattisarūpā sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā kariya. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā kariya. Sabbasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā kariya. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā kariya. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Sabbasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Natthūpato opanayivā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na suppākaṃ vā bhāṇḍaṃ yānaṃ vā odanaṃ adesessāmi, atiyogāmetaṃ apādesi sikkhā kariya. Na suppākaṃ odanaṃ vā kaṭuṃ vā otthāya piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na ujjhānasañcīkulesaṃ otthaṃ olomissāmīti sikkhā kariya. Nātimattaṃ avaraṃ karissāmīti sikkhā kariya. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā kariya. Na anāthe kamare duggāhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā kariya. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthamukhena pakkhipissāmīti sikkhā kariya. Na sakkavalāhakena mukhena byāharissāmīti sikkhā kariya. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na hatthanigguṇakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na hatthanilekhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na oṭṭhanilekhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariya. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā kariya. Na siddhiṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antarāgare cādessāmīti sikkhā kariya. Asampatthiṃ sā bhojanābhaṇḍasaṃyuttā. Na chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na dantapaṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na sattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na āvudhapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na pādukāruḷhassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Nūpāhāraruḷhassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na yānagatassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na sayanagatassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na pallatthikāya nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na vediṭṭhassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na oguṇṭhitissassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na oguṇṭhitissassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na jhāmāyaṃ nisitvā āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na nīce āsane nisitvā ucce āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na ṭhito nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Na uppādena attūpādena gatassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā kariya. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā kariya. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā gilānaṃ vā karissāmīti sikkhā kariya. Na udake agilāno ucchariṃ vā passaṃ vā jalaṃ vā karissāmīti. Sikhākariyādayo bhinnakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasatante seyyathā dhammā. Tattha bhante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Seyyathīdevasū niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya samuggāhapaniyo dātabbo, satipaṇṇayo dātabbo, purāpaniyo dātabbo, paññāṭṭhakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa bhabbiyasakā tiṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāhaṃ bhante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathuddeso niṭṭhito. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ uddiṭṭhā, cattāro pārājikā dhammā uddiṭṭhā, terasa saṅghādisesā dhammā uddiṭṭhā, dvenavuti dhammā uddiṭṭhā, tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddiṭṭhā, dvenavuti pācittiyā dhammā uddiṭṭhā, cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddiṭṭhā, pañcasatante seyyathā dhammā uddiṭṭhā, sattādhikaraṇasamathā dhammā etagandhassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ appaṭivāsaṃ uddesaṃ āgacchanti. Tattha sabbeheva sabbagehi sammodamānehi avivaddamānehi sikkhipitabbaṃ bhikkhupātimokkhaṃ. Niṭṭhitaṃ. Sādhu.